Ichonnau hi history kiti chu ahi, asuhsah umlouva songtun thanomte, asuhsah umlouva mipi titkhomte, asuhsah umlouva kihasilna bolte, asuhsah umlouva sadalte, asuhsah umlouva ngamatna dia bomdo lelete, tunia thilbol jing le heimil paite, map sem ponthote, sumdal lelete, sum masanga jam ngailoute, ithilbol doh ho ve kit tau hite. Pu le pa in ina dalhah peh u, ichon dan ikhan dan u, masang lai kona ina jom jing u, ipu ipa teuva kona maban jom jinga ihin bol u, nipnom tangkho ilap ni teng ule, ima jouse alolhin theina dinga ina sap ging u, i-ao jing u, hiche Pengku salam chu iphat jouseu akipat theina ding toh, ipu le ipa teu ana che tasa hihen lang, tua nam lamkai ho hijeng jongle, amaho geldoh jingna toh, ja jingna toh, chuteng le iprogram u, ikivaihomna diu jouse alolhinna dinga, hiche Pengku salam hi hung kibol ding ahin, mipi jousen Pengku salam chu jalnei tah in ana ngailhau hite. Mipin ana hao hite. Li, li, li. Tun, unveiling of the Anglo-Kuki War Centenary Monolith and Pu Chengjapao Doungel statue hi jaumtah Pu Solet Lhungdim in eihung neipi diuvin kahin kouve. Kumpipa. Ahin hon doh le, mipi ho in ao ding chu tah teng le gun salute hung kipan pai ding ahi. Keima Solet Lhungdim, Kumpipan 1919 laiya Kumpi a ana pang Pu Chengjapao Doungel ama monolith hi kahin hong tai. Hello. Hello, this is Ken tu hana ten na. Ha, hung balin te. Ken tu hana ten na. Ha, hung balin te. Teni lungjin nau, Anglo-Kuki War sung, CI sana, Pu Chengjapao Doungel lhan koma kitung chu ahin. Ini bot doh uvin, anoi lang hi Anglo-Kuki War hin, lang hi Kuki Rising sung tai ni khat sit uva le, in tun uva le, gollhang hangsan, pasal hangsan phat phat in, ajep chip mu chu ahin. Hiche hoiya um ding ham tia kana lungdon don hin, ahin, tua ibol ding uva dei um ahile. Nabol khel uve tia kioimo tuna ding chu ahipon. Gal jong umdoh thotho uvin, hiche kithah tun henlang le, gal um ding ham ti chu iti jat nau hin. Ahin Pathen lunglhaina dinga, ana kithensosa, muntina, Anglo-Kuki War sung tai bol pau chu. Hiche kile langa hin chi iti tundoh dem ti hi kihoutoh ngai in, Jaolen a tehse ni nan sei dungjui a chun ahile doikhom jong kibotdoh ngai pon, hiche tungdoh ding hin milui, Guite pa le milui Khongsai pa, Guite ho le Khongsai ho, mi upa ho kihoutoh hen atin, Lunkim pa kihoutoh hen tin thu ana sei uve. Tua umna hi ahile, Chongthu insunga dinga aneo lang ti ding, Pu Doungel te leitol a um hi. Hiche itundoh uva le hin, hamphatna igam uva hung lhung dem ahile, mun dang dang a toh, Aisana songpa hi kibang dem, ahile, nam sunga dinga kilungkhat nang soh dem ti hi. Lonpi a jong itung uvin, chujongle Lamka jong tung uvin, khat hi Saikul a itun uvin, a district a seile, Tengnoupal toh, Churachandpur toh Kangpokpi hi. Hiche Kangpokpi a pen hi Anglo-Kuki War kiti talou a, Kuki Rising song kiti chu hin, hiche ivet da jeh uva ijep seh nu hin. Akitung T. Lunkim in athenso pen chu ahile Langpang hin. Biren lunglhaina dinga ibol pau chu hiche laipa hin, hiche kijep seh hin. Ahijongle langkhat Langpang hi imacha tipon tin. Hiche kithemmo chansah tuna dinga kahin bol ahipon. Ahijongle ipi chu ham, ilo ding ham ti pa chu, loipa toh laiya kache uva chi lim kan ladoh in ahi, kakipah e.